Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yang ambo muliakan, angku-angku, buya-buya, suluah bendang dalam nagari, suluah nan indak kunjuang padam, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito, nan malam bacamin kitab, siang rintang dek pituah. Yang ambo muliakan, angku-angku cadiak pandai, pamuko-pamuko masyarakat kami, kayu gadang di tangah koto, nan bahurek baaka tunggang, nan babatang badaun rimbun, nan babungo babuah labek. Ureknyo tunggang cukam ka bumi, pucuaknyo bulek cewang ka langik, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih jo balabeh, nan babungo rimbun di adat, nan babuah kato nan bana. Taruih kapado ibu-ibu kami, bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang nan tinggi, cahayo rumah selendang dunia, sumarak alam Minangkabau. Umumnyo kaum muslimin dan kaum muslimat, jemaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disabuikkan di dalam adat kito Minangkabau, yaitu dicaliak lipek ndak barubah, kironyo lah tambuak tiok ragi. Lengkapnyo, petatah itu, yaitu bulek bak cando daun nipa, buleknyo nyato bapasagi. Dicaliak lipek ndak barubah, kironyo lah tambuak tiok ragi. A maknanyo itu, itulah Minangkabau. Ndak mungkin daerah lain makna, sedangkan pepatah itu datangnyo dari Minangkabau, kan. Ha, itu katiko pepatah itu ado, berarti Minangkabau tu lah semakin jauah juo dari adaiknyo. Apolai kini kok dibaco, kan, tantulah jauah juo dari adaik tu. Sabab adaik Minangkabau ko, itu memang dalam awal-awalnyo itu, itu memang adaik itu basandi syarak. Syarak basandi Kitabullah. Calak alah tajam pun ado, tingga di bawah manyimpaikan. Syarak alah adaik pun ado, tingga di awak mamakaikan. Adaik ko basandi syarak. Ikolah nan mambuek adaik iko dikenal dek masyarakat di mano-mano, baiak di Minangkabau, di Luak Nan Tigo, ataupun di Rantau Nan Salapan. Adaik iko memang harum namonyo. Kenapo harum namonyo? Karano dek basandi syarak ko. Kalau ndak basandi syarak, ndak kan harum namonyo adaik Minangkabau ko doh. Nah, tapi dek adaik basandi syarak ko lah makono namonyo adaik Minangkabau ko manjadi harum, baiak di Luak Nan Tigo ataupun di Rantau Nan Salapan. Rantau Nan Salapan kan lah dibaco dek Pak Haji, dek guru kito, itu nan partamo Rantau Tiku Pariaman. Yang kaduo Rantau Padang Lapan Suku. Nan katigo Rantau Pasisia Banda Sapuluah. Kemudian nan setelah itu Rantau Alam Surambi Sungai Pagu. Itu daerah Muaro Labuah tu. Kemudian Rantau Pucuak Jambi Sambilan Lurah. Itu dari Dharmasraya sampai ka Bangko. Kemudian Rantau Tigo Kabong Aia. Itu daerah Kuantan Singingi. Kemudian Aceh Tigo Sogi. Itu Singkil, Malabuh, Tapaktuan. Sampai ka rantau nan kasalapan, Rantau Nagari Sambilan Malaysia. Adaik ko dikenal. Bahasonyo adaik kito ko basandi syarak, basandi agamo. Tapi kenyataannyo, kalau ditelusuri ka Luak Nan Tigo, ka sumber adat tu bana, samo jo nan tadi. Dicaliak lipek ndak barubah, kironyo Lah tambuak tiok ragi. Ah, itu nyo Bapak dan Ibu hamba Allah yang berbahagia. Apakah kito kalau baso awaknyo optimis, samangek juo kah kito, yakin juo kah kito adaik ko ka tagak, atau kito pesimis, raso ndak ka mungkin adaik ko tagak lai? Tantu di kito jawabannyo, Pak. Kito masiang-masiang jawabannyo nyo. Baiak nan dari kalangan alim ulamanyo, baiak dari kalangan cadiak pandainyo, ataupun dari kalangan hulubalangnyo, ataupun dari kalangan bundo kanduangnyo. Apokah mungkin adaik ko kito bangkikkan basandi sarak tu baliak? Ha, tu nyo. Tentu kito mulai dari diri kito. "Ibda' binafsik, summa biman ta'ulu." Kato Nabi, mulai dari dirimu, kemudian baru dilewakan ka nan lain. Kemudian kecek Nabi cek lai, "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Jaga dirimu, jaga keluargamu dari api narako. Ayo kito jago keluarga kito, Bapak dan Ibu. Ha, baiak anak ataupun kamanakan. Apolai laki-laki Minangkabau ko duo tangguang jaweknyo. Nan partamo, anak iyo, kamanakan iyo. Kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang lenggok, kan dibaok nak urang saruaso. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan tenggang nagari, jan binaso tenggang sarato jo adaiknyo. Ah, kecek urang tuo nan lain di Minangkabau, sarami-rami urang di balai, anak rajo ka lalu juo. Sasampik-sampik bangkalai, kamanakan di silau juo. Ah, silau juo kanakan awak tu, ah. Ako nan mambuek eloknyo dahulu Minangkabau tu. Sasampik-sampik bangkalai, kamanakan di silau juo. Ha, jadi tingga Nabi nagari awak. Apo kecek urang Minangkabau, bungo padi, bungo anjalai, katigo jo bungo lado. Di ma nagari ka salasai, yaitu niniak mamak marantau pulo. Ha, ko kabanyakan kini, Pak. Ha, pai malewang gala se ka kampuangnyo, tu pai ka rantau. Kampuang tu ndak tantu ka dinyo lai. Di ma lah nagari ko ka salasai. Tantu ndak ka mungkin tasilau lai kan. Ha, apolai kok lah bakaluarga lo di tanah Jawo kan. Ha, tu ndak ka mungkin lai. Dahulu disilau kamanakan tu, walaupun sakali sabulan. Ha, tibo di laman tu batuk-batuk tu mamak dulu. Ha, tu nah. Ha, bundo kanduangnyo mangarati tu. Adiak dari mamak ko, atau kakak dari amak ko, atau amak dari amak ko. Ha, tu mamak kau tu, tadanga batuak di laman tu. Masuaklah kau sabiliak lai. Pasanglah kodek, pasang darehuk. Nah, tikuluak darehuk namo di urang dulu. Pasang darehuk lai, pasang baju kuruang, ambiakan amak kau aia. Aia. Ha, kalau di kampuang aia. Ambiakan mamak aia. Ai, ko ndak ado palajaran ko di sikolah doh ko, Pak. Ndak ado, Pak. Maambiakan mamak aia ko ndak ado doh. Kini kalau tenggi-tenggi sikolah anak-anak kito kan, tibo mamaknyo main-main HP-nyo. Ah, itu nyo. Udah, lai ka sonang ati mamak pulang ka rumah tu. Kanakan iko modenyo kan. Main-main HP-nyo. Ah, dulu, ambiakan mamak aia lah. Tu ado kue di dapua ado itu ah, kue sumbu. Ubi babui, kue sumbu. Ah, roti sumbu. Ambiakan nyo mamak tu. Ako mak, minumlah mak, makan amak dulu yo. Adak dah, indak ka makan den. Mancaliak kalian sajo nyo. Sikolah kalian lai juo? Lai, Mak, alhamdulillah. Mangaji baa, lai ndak tingga? Alhamdulillah, Mak, lai indak. Sumbayang jan lalai indak. Kok kalua rumah, ha, bakawan, awak padusi, ha, ndak buliah bajalan surang doh. Walaupun jo anak ketek ciek bajalan alah tu. Ha, jo padusi ketek, ndak buliah surang doh. Surang bajalan bak kacang diobui ciek awak. Baitu dahulu di Minangkabau. Ayah mandidik jo ugamo, mamak mambimbiang jo adaiknyo. Puntiang lakek ambalau inggo utang di anak mamakuakkan. Sikarin Sutan Pangulu babaju kasumbuah ijau, di jari talakek cincin iliah ka baruah muko jalan. Bak puntiang lakek ka hulu, bapatih lilin jo ambalau, ka tanggah raso ndak mungkin, antah kok Allah manggarakkan. Baitu dahulu di Minangkabau. Iyo bana, samo-samo mamparatikan Minangkabau ko. Anak tu diparatikan. Beko kok salah jalannyo beko. Kini itu bana lai nan indak. Mungkin lai kok lai indak, awak di Sondi Luak 50, masih kokoh adaiknyo kan, Koto Nompek jo Koto Nan Godang. Tapi caliaklah dek bapak dan ibu kenyataannyo kini. Itu malam minggu di Payokumbuah ko. Gadih bujang bacampua pergaulannyo tu. Anak ma lah agak tu, ndak tahu kito dah kan. Bahkan suatu katiko kami pulang, itu dari Suang Aia, dari Goduik, ceramah malam lewat Simpang Benteng. La haula wala quwata illa billah, pakaian anak gadih-gadih. Ndak di ateh lutuik doh. Lah di ateh tepau bagai pakaiannyo. Ah, kecek awak ka kawan, "Urang Cino, anak urang Cino." Malah anak urang Cino ko nyo. Anak urang awak mah nyo kawan. Model itu kini ah, pergaulan. Kok salah jalannyo beko, manyasah niniak mamak, manyasah mamak kanduang kapalo warih. Manyasah bundo kanduang. Kok salah jalan anak awak beko. Ah, kecek urang tuo-tuo di Minangkabau, yaitu kuok jo bangkinang, salo jo aia tiri. Kotan tasanduak, goreng ilang, ka langik pokiak kopi manih. Ah, tu jadi beko kan? Kotan tasanduak, goreng ilang, ka langik pokiak kopi manih. Ah, salah jalan anak awak beko, nan laki-laki tu lari. Ya kan? Ka langik, ka langik pokiak kopi manih. Sia kopi manih tu? Urang gaek. Bundo kanduang, bapak, mamak. Ah, lai ka disabuik, ah, ka dibaco lai. Taluak Bayua labuan kapa, Balando turun jo sikoci, bungo layuah kabun lah tingga, kumbang dak namo inggok lai. Sitawah di tapi aia, sikarau tumbuah di laman, dek urang kapa nan balayia, dek awak pulau nan bajalan, paruik samakin gadang juo. Bapak dan Ibu hamba Allah yang berbahagia, ikolah keadaan kini Minangkabau, Bapak dan Ibu. Ikolah keadaan kini Minangkabau. Indak di Luak 50 ajo doh, indak di Luak Tanah Data sajo doh, bahkan Luak Agam pun lah samo keadaan kini Minangkabau, Pak. Ha, nyalangkanlah mato kito, layangkan pandang jauah, tukiakkan pandang ampiang. Memanglah, mado itulah keadaan kito kini Minangkabau. Mako kito hendaklah, yaitu menjadi orang-orang yang mengajak untuk kebaikan kecek Allah Ta'ala. Kuntum khaira ummah. Itu di dalam surah Ali Imran ayat 110. Kalian adalah sebaik-baik umat. Kok iyo ingin awak umat nan elok? Sebaik-baik umat. Kecek Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ukhrijat linnas," yaitu dikeluarkan atau dilahirkan untuk manusia. Atau gih awak, ta'muruna bil ma'ruf, menyuruh kepada yang baik, wa tanhauna 'anil mungkar, melarang kepada yang mungkar, wa tu'minuna billah, beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tugih kito, kalau yo urang elok gitu, itu tugih awak kecek Allah. Kuntum khaira ummah. Kalian umat yang baik. Ah, tugas awak jalankan, ta'muruna bil ma'ruf, menyuruh kepada yang baik. Wa tanhauna 'anil mungkar, melarang dari perbuatan mungkar. Wa tu'minuna billah, beriman kepada Allah. Ah, itu kecek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo, kalau iyo ingin awak umat yang terbaik, mako itulah tugih kito di Minangkabau ko. Hai, sabab kini ko Minangkabau lah, itulah kenyataannyo. Itulah kenyataannyo kan. Alai, ya memang itulah kenyataannyo, ndak bisa disuruakan lai. Ha, itulah. Dicaliak lipek ndak barubah, kironyo lah tambuak tiok ragi. Ha, itulah Bapak dan Ibu hamba Allah yang berbahagia, kadang-kadang adaik lah tingga bungo alek sajo lai. Ha, kan itu kabanyakan kini. Sombah siriah, sombah makan, sombah minum, sombah ka turun. Ha, patata patiti, itu sajo lai. Kadang-kadang nan tukang patata patiti tu ndak lo sumbayang tu. Banyak lo, ado lo. Ha, ado lo nan ndak sumbayang. Alah Datuak, sungguah pun Datuak surang sajo nan taimbau di awal kato nan sapatah. Taga diimbau nan sakali, disombahlah Datuak kasadonyo. Hanyo urang lazannyo saji, nyo manyombah-nyombah Datuak je baru. Barantianlah dulu lai. Papendeklah patata patiti tu lai, solat awak dulu, beko disambuang baliak beko. Nyo solat jan sampai lalai lo dek iko. Tak ado salahnyo iko adat istiadaiknyo ko, bungo alek namonyo. Tando adat istiadatnyo itu tu ah. Kalau ndak ado awak nan mambaok itu ah, kecek urang. Kami ndak ado nan mambaok, nan pandai patata patiti, baa caro lai tu tu ah. Bialah, abi adat dek bakarelaan. Kan ndak adat baitu tu doh. Kalau adat ndak bisa abi dek karelaan, itu ndak adat ko doh. Adat istiadat. Ha, buliah ditinggaan, buliah dipasingkek. Nan adat sabana adat tu agamo Islam. Itulah adat babuhua mati. Ha, duo adat babuhua mati, Pak Haji, ya. Yang partamo, agamo Islam, yang kemudian, basuku-suku di Minangkabau, tu ndak bisa tu. Itu memang itu adat yang diadatkan itu. Adat nan sabana adat itu. Basuku-suku, tu masuk adat nan sabana adat, ya, Pak Haji, ya? Adat nan diadatkan. Tetapi nan duo tu tetap adat babuhua mati, ya, Pak Haji, ya? Islam adalah adat sabana adat. Itulah adat babuhua mati. Basuku-suku di Minangkabau, itu adat yang diadatkan. Itu pun tamasuk adat babuhua mati. Ndak bisa tuka tu doh. Kobek salilik babuhua mati. Anak si cerek dalam padi, babuah batangkai-tangkai, masaklah buah kaduonyo. Kobek salilik babuhua mati, indak surang juo nan ka maungkai, antah kok kiamaik nan ka tibo. Ha, nan kaduo, nan katigo jo nan kaampek adat babuhua sintak, ya, Pak Haji, ya. Ha, itu adat yang teradat dan adat istiadat. Termasuk patata patiti tu adat istiadat tu nyo, adat babuhua sintak. Ha, buliah ditinggaan, buliah dipakai. Adat istiadatnyo kan, ado masalahnyo tu, pantunnyo tu ah, yaitu, lah masak padi rang singkarak, babuah batangkai-tangkai, dibaok urang ka malalo, kobek salilik babuhua sintak, indak surang juo nan ka maungkai, datang rang punyo rarak sajo. Ha, jadi tagantuang di kitonyo, ka dipakai ka indak. Tapi jan tingga adaik nan partamo cako, eh. Ha, solat jan lalai. Patata patiti lah, pupua lah. Ha, tapi sudah solat beko. Ha, tapi jan lalai lo solat dek patata patiti, eh. Ha, itulah kaji kito pado subuah kini ko, Pak. Mudah-mudahan adat Minangkabau ko semakin berjaya, yaitu adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Sarak mangato, adaik mamakai. Ha, itulah kaji kito, Pak dan Ibu. Semoga bermanfaat. Banyak siriah di balai, sagitulah sajo dalam carano. Banyak urang nan pandai, sagitulah sajo dari ambo. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.